Hola gente, ¿cómo están? Hoy traigo un videíto porque me hicieron una pregunta ahí en un comentario y me preguntaron qué es mejor madera para tornear o para trabajar, si seca o oreada o verde. Entonces, este videito es para aclarar esto. ¿Qué consecuencias tenemos si trabajamos con maderas verdes o oreadas? Ahora le vamos a mostrar unas imágenes de acuerdo a las maderas verdes, cuando se trabajan con maderas verdes o cuando se trabajan con maderas oreadas, porque a veces vamos al aserradero, a la barraca de madera y nos dicen está seca. Pero en realidad ya el olor de la madera ya nos dice que no está totalmente seca. Entonces la idea es mostrar un poco qué consecuencias podemos tener si trabajamos con maderas verdes. Nosotros, por ejemplo, acá estamos haciendo una pata de mesa, en este caso una mesa de living. La madera está seca, muy estacionada, tiene entre 2 y 2 años y medio de estacionada, que sería más o menos lo correcto para trabajar. Maderas que estén menos de un año de estacionada ya estaría oreada, no estaría seca, seca. Por más que la haya agarrado un verano de intenso calor, la veta, las fibras de las maderas, no les da el tiempo para secarse totalmente. Entonces, ¿qué pasa cuando se está secando la madera? La madera se revira, se tuerce y se raja. Miren esta pata torneada de cama, esta es una pata de cama, está totalmente torcida. Miren el cuadrante de arriba y el de abajo, totalmente revirado uno con el otro. Y esto es ocasionado porque la madera se trabajó y no estaba totalmente seca. Como pueden ver, está totalmente torcida. Entonces la idea es conseguir maderas que estén secas, pero secas bien estacionadas. Aquí tenemos otro ejemplo de una madera en proceso de secado que se empezó a torcer. Como pueden ver, no está totalmente derecha. Eso es porque las fibras empiezan a tirar para un lado o para el otro a medida que se van secando. Entonces, ¿qué pasa cuando nosotros hacemos un trabajo con madera verde o con madera que no está totalmente seca, que esté oreada? Simplemente empezará a secarse y empezará a torcerse. Y un trabajo terminado nos va a quedar estropeado, como esa pata que le mostré, torneada de cama, totalmente torcida y revirada. Vamos a mostrar otros ejemplos ahora de maderas, por ejemplo, que se rajan. Aquí está en el proceso de secado, es un tablón de eucaliptus. Mire toda la rajadura que tiene. Nosotros lo tomamos oreado, que todavía no esté rajado, hacemos el trabajo, hacemos un mueble, lo entregamos al cliente. Después en la casa del cliente se empieza a rajar, a torcer. Ahí tenemos un tirador de madera, también hecho con madera verde, oreada, y se empieza a partir, porque lo de afuera se achica y al tener corazón, al tener centro, parte de afuera hacia adentro. Es como los troncos, como las astillas, ¿vieron? Se parten siempre de afuera hacia adentro. Por eso le digo a esta persona que hizo esa pregunta, nunca vaya a trabajar con maderas secas, maderas oreadas o verdes, porque el proceso de secado continúa después de terminado el trabajo. Entonces, lo que pasa es que se nos va a partir, se nos va a torcer, se nos va a revirar y se va a estropear el trabajo. Y después el cliente dice, no llamen a ese carpintero porque ese carpintero hace las cosas mal. Por eso siempre hay que ir a la barraca. Recomiendo, porque las barracas tampoco venden totalmente secas las maderas, siempre las venden oreadas. Nos dice que está seco, pero no está seco, porque a ellos les importa el negocio y tienen que vender rápido. Entonces no pueden tenerla tanto tiempo en secado. El tema es comprar maderas y dejarlas secar nosotros mismos en nuestras propias casas o en nuestro propio taller, donde estemos trabajando. Siempre tener tablones de más, dejar secar, y a medida que vamos usando lo más viejo, vamos comprando maderas nuevas para ir teniendo, siempre y cuando tengamos el capital para poder hacerlo.
porque realmente las maderas secas es muy difícil de conseguir. Y como yo les digo, después tenemos complicaciones con los clientes y también podemos perder clientes por el motivo de que después se mueva un travesaño, se nos parta una pata, se nos mueva un mueble. Ahí tenemos otro ejemplo de cómo el torneado empezó a partirse hacia afuera. Se hicieron unas grietas ahí arriba, todo por el proceso de secado. Entonces no podemos trabajar con maderas verdes ni oreadas. Así que esa persona que me preguntó eso, le recomiendo que compre maderas secas realmente, o que compre maderas y las ponga a secar él mismo, si es posible, dentro de la economía de cada uno, claro, porque a veces precisamos urgente una tabla, una madera y no podemos esperar a que se seque. Pero bueno, lo ideal es trabajar con maderas secas. ¿Para qué? Para que después no siga el proceso de secado cuando el mueble esté pronto, porque se nos va a estropear y ahí vamos a tener problemas con el cliente. Hay algunos trabajos, pero son contados, que en el torno se pueden hacer con maderas oreadas, pero no verdes totalmente. Por ejemplo, las argollas o aros para cortinas. Conozco gente que corta ramas, los gajos al diámetro que necesitan la argolla y las dejan orear un tiempo y las hacen medias oreadas. ¿Por qué? Porque le sacan el centro. Al sacarle el centro al aro de cortina, ya no se nos va a partir, porque no hace la presión hacia adentro, porque no tiene el corazón. Entonces, al sacarlas oreadas, lo que hacen es cortarla con el cejo de tal forma que no precisaría prácticamente lija. Y es una forma de sacar rápido la argolla de cortina. Aquí en Uruguay la hacían con sauce, me acuerdo, en una época. Ahora no conozco a nadie que las haga, pero en una época las hacían oreadas o casi verdes para cortarlas con el sesgo de tal forma que quedaran casi pulidas. Y era una forma rápida y sencilla de hacerla, pero no conozco a nadie ahora que lo haga de esa manera. Lo ideal en un trabajo de carpintería o tornería para muebles es que la madera esté totalmente seca por todos esos motivos que yo les expliqué. Y bueno, me gustaría que siguieran comentando para seguir sacando temas, para ver si les podemos contestar las preguntas y podemos aprender entre todos. Y me gustaría que también me comenten a ver qué conclusiones sacan de todo lo que yo dije, porque la verdad no la tengo totalmente yo. Yo siempre escucho a los demás también. Porque me gusta aprender, seguir aprendiendo, uno no sabe todo. Así que yo los invito a suscribirse, gente. Van a venir más videos de torno, más videos de carpintería y de todo un poco lo que tiene que ver con la madera, y siempre contestando preguntas. Así que gracias por ver los videos, gente. Me ayudan un montón y hasta la próxima, que vamos a tener muchos más videos.